Kardom, aphrangsi neli Arnam aphan akhirupi parpiklo, lapen pini labangso amohor puthot nanglitum athengno kevangthu long apot karcho achatai ahin pen nanglitum kadokave aphan tame neli kardom pipajirlo, kardom. Karcho achatai along kelangbom Arnam alam, Arnam alun karjubom lapen kelangbom atum aphan ta neli akhirupi parpiklo. Arji ding-o pen Arnam alam nanglitum athengno neli vanvedetlo. Athe neli sai dopik angbong lapen apotsi labangso Arnam alam nanglitum aphan vanvedetlo. Sita puthot pini nanglitum along kachiklangthu long lapen kevangthu long apotsi neli ning arongpiklo. Pen ilitum lapuson kachethek thu long, lapen lapuson ilitum Arnam alam kachethanji aphan ongdung mene itum Arnam alam kachonghong. Laso kachonghong angbong pen pini puthot nanglitum along neli Arnam alam nangvanpithilo. Laso Arnam alam lake ilitum kaike tame aningkanvang sitame talonbom lapen archobom. Lake Jisu Khristo kethur alamjir si nanglitum aphan thanji. Jisu Khristo kethur, kithi pen kethur alam. Te kopusonsi Jisu Khristo thilotlo, moidam arlo pipdetlo, thiri arlo bilo, longhong arlo mate arlong alonghong arlo alongsi bidamkoklo. Bonta nithom aphi alangli kechak alam ateng pen thurthuji pu labangso kechak alam ateng pen kethurthu arnilo. Lake Easter Sunday pusi pulo. Easter Sunday ke Bible along ketok ave, je Easter Sunday pusi ketok ave. Easter pu abang kedo, anta Easter Sunday pu labangso abang ave. Easter Sunday lake Jisu kithi pen kethur arni lapen inut Germanic lo ketok thekser abang Germanic alam pen Ostern mate Ostasar, nihang pu aphansi kipudam. Nihang. Atheke nihang pu kipudam atheke lahelo, Jisu Khristo aphan kekroi lapen Jisu Khristo aphi phi kedun atum mate Jisu Khristo aphan kekroi atum an Jisu thilot pen apot halatum aning aduk dolo. Sita Jisu Khristo kithi pen kethur arni ke, labangso arni ke nihang anatthu pen arni kevang asonlo pusi monit atum chinidam. Lapen Christian atum aphan ke Jisu kithipi pen kethurpi phlut ke lake nihang anatthu pen arni kevang asonlo pusi labangso amonit atum thandam. Jisu aphan kekroi atum an aphan ke nihang pen arni kevang thumi asonlo. Lasi Easter Sunday puke kithi pen kethur arni aphansi panongdamlo. Pima Jisu Khristo thi binonglo lapen kethur ta thur binonglo. Pini nanglitum pen neli kachethanji, thihek alamthe pen kachethanji ning hang ke Easter Sunday ke Jisu kithi pen kethur arnilo. Ne kachinghon korte lapen ingjir atum, ilitum Jisu Khristo ke reng-et. Alangli kereng-et ke ilitum aphansi erengpi-etlo. Lapen alangli kereng pen ajok ilitum ta kejok longlo. Alangli kereng-et pen ajok ilitum ta kejok longlo mate ilitum ta reng-etlo. Lake angtheklo. Jisu amoidam mate Jisu athiri alamsi neli nanglitum pen kachethanji ning hang. Jisu amoidam mate Jisu athiri alam. Jisu athiri ke thiri kimi, thiri ban kali. Je aphrang pen inut amonit kithiji adim, kachihongtang adim, halabangso adimsi thiri arlo along, akimi athiri alongsi alangliphan bidamlo. Thiri ke komat aphansi pulo, pulo tangte pini ilitum Jisu Khristo aphan kekroi akorte lapen ingjir atum aphan ili kipudam kangtung lapen kachinidam kangtung ke, ning hang kachethan kangtung ke lahelo. Pini thiri ke nangliphansi pudamlo. Pen thiri ilitum aning arlo aphansi pudam. Bang arpum ke thirilo, Jisu aphan kebidam amoidam ke pini nangli lapen neli helo. Ahut isi ke ili ta Arnam asolo, lapen Arnam alongsi dodunlo. Bonta Arnam along pen ili keheno kechokche Arnam along pen hau juno kepho, Arnam birudhe keklem pen ajok ili Arnam pen chehelovinglo. Halabangso kecheheloving ahut Jisu Khristo athik apor ahutsi itum aphan ithi pilo, lapen pini ke alangli nangthurpilo. Kecheng ningpi 6 angningso 3 along jongsi nanglitum langdamte theklongji. Jisu aphan kebidam athiri ke koson londe. Jisu aphan kebidam athiri ke thiri kimi. Tangte pini ili ning arlo kaheno pen che-osi Jisu aphan pekji ma? Daklo ilitum. Jisu Khristo aphan kebidam athiri ke thiri kimi. Pini labangso Jisu Khristo nangkethurpi ke nangli ning arlo kedo kaheno kechokche kadokave pen che-ora akimi nangli ning arlo Jisu Khristo pithurnon. Bonta nangli kedamtang aningkan ason thakthak, kedamtang arni ason thakthak, kaheno pensi plengset, kecho kangri kangkrang pen danglok baisat kadokave penta nangli ok arlo, nangli kaheno aning arlo si dobomlang pulo tangte, labangso kache-o-edetlang abangke nangliphan Jisu batai batai le nangthipi sita, nangthurpi sita, nangli ning arlo abangke pithur thekthedetlo. Kaheno aning hehei che-ora pini peknon, nangli ning arlo ning kimi. Kaheno ason an che-ora labangso ning arlo pen pithurnon. Ningthelo nangli ta Jisu Khristo amoidam mate athirilo nangli ning ke. Bonta pini nangli ning arlo pen Jisu Khristo aphan pithurtanglo pusi neli kroilo. Lapen nelitum jongsi pithur thelang pulo tangte nangli bor-inon. Kaheno pen keche-oji aphan bor-inon. Arnam nangliphan ingjinsoji, Arnam aphan nangli chordomnon, Arnam nangliphan thakji. Pima Arnam ke reng-et. Lapen kam klemvoi. Lapen alangli kangjinso nangli dong do. Pen alangliphan hanglo pulote alangli nangliphan thakji. Lalo Bible along pen thiri pu athe kopilo. Nangli akekroi kedo, bonta nangli akam kave abang aphan ke akethitang pusi pudetlo. James angning 2 angningso 16. Hadak lapusonsi pulo. Kekroi do bonta akam kave atum an ke akethitanglo. Jisu Khristo ke kethi pen thur abanglo sita nangli hala nangli ot arlo kaheno ason an che-o-edet. Jisu Khristo aphan nangli pekpedet pulo tangte nangli akam keklem pithekthe ta akethitang asonlo. Pima akethitang atum kedo adim ke arong aje ave, tingkangsam ave, kachibhong thangta avelo haladak. Pima ingsamri. Kachinghon korte lapen ingjir atum, labangso alamthe neli nanglitum pen kachethanji ninghang, ako kiruithu ninghang ke lason helo. Thiri pu athe ke kopilo pulote, thiri along pini nangli chini dam ma? Thiri atum arong aje kam klem ma? Thiri atum kopine latum cheng kethip arong aje akam klem ma? Thiri atum piso pangri avelo. Thiri atum latum ke han kiri ok kiri akam asai klemklelo. Bojar avelo. Hithi kulat avelo. Bonta thiri ke hadak ke ingsamri adim. Pima thangta klemklelo. Lasi thiri a-ot adure kopilo pulote kanghu, kachobai, kachipindak, ane kachipithe, kasorsar, kilu, kasilet, pran ke-en, lapen kecho, kangri kangkrang, kep pen aphan adan kipipe, girja kedunde, lahai hui ke thiri a-ot alongsi dolo. Jisu Khristo abirta keme kedeng aning hanghe. Lake thirilo. Ning kangsam kave, arong aje ta ave, lahai hui ke thiri a-ot alongsi do. Tangte nangli reng-et mati ho. Nangli reng-et sita, nangli thangta klempipe, Arnam akam aphanta klempipe, nangli akeme anatthu klem-e. Nangli reng-et sita, nangli kethitang ason mandetlo pu aphansi thiri pen neli kipudam. Ili reng-et tahai sita neli lapen nangli Arnam akam anatthu ta klem ingnute, girja dun ingtungte, baisa dokai daro kanghu akam heihei lapen kathuki muki akam heihei si nangli along, neli along, a-ot adur along plengset pulo tangte, lahai ke thiri along a-ot adurlo. Pima kethitang atumlo. dampi ingtungte, girja dun ingtungte, Arnam alam than thekser seta Arnam alam than ingtungte, pima neli kroichot seta akam kave pulo tangte kethitang, kethitang ason mandetlo. Kethitang pulo tangte kethitang atum kedo adim ke thiri helo. Laso alamsi neli labangso alam pudamlo. Non neli nangtum aphan ako kachethan thuji ning hang ke thiri along arlong, arlong, arlong ke ilitum asontin along ta kam en. Mante arlong ke thidung thidung a construction hehei along ta en. Bridge dilong kethe along ta en. Tovar along ta en. Hem foundation along ta en. Kopi apotsi laso arlong akam en nangkok ma? Pini labangso arlong along le nangli mondoli, alangli mondoli elong. Neli dak nanglitum aphan chethanji ning hang ke, lasi ilitum arlong ason thakthak aning ke thirilo. Jisu aphan peklo tangte chethe kedo amondoli phlangpo. Lapen labangso thiri pen Khristo adak atur phlangpo. Labangso thiri pen ajoksi Khristo adak atur phlangpo. Labangso arlong athaksi Jisu Khristo mondoli eji pu chaklo. Labangso arlong athaksi ne mondoli eji pu chaklo. Jisu aphan Pitor kachingki ahut asonsi pulo. Pima Pitor puke arlong pu aphansi kedam pusi ongdung atum kethan. Lapen ilitum thekdamlo. Lahelo pini ilitum Jisu Khristo kithi along kithurdun nangji alamthe ke alangliphan chihodai ra birta keme pachethang lonang. Nangli ning arlo keheno a-ot adur an pekaksi Jisu Khristo nangli pharman krus athak pran chipisi pini nithom aphi ako alangli thurthulo. La ko-an ning arong loma? Lasi Khristo aphan nangli ning arlo chaknon. Khristo pen le nangkengkam chijornon. Khristo birta keme akam nangli pachethangnon. Pima alangli kithi pen thurtanglo. Arnam alam chethan aputhak hirjume pidona. Amen.